أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Donk, nou ti fer bab al-mujahada, savedir seki nou dir strive, struggle dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. E nou konpran zafer, pou enn moukmin, definision so lavi, se strive. Savedir struggle. Sa, premie. Mintnan, pou enn dimoun li strive, struggle, ki bann karakteristik ki li bizin ena dan li, pou ki li pou devlop sa, seki nou apel strive, struggle dan li. Donk, premie zafer, se li pou bizin ena ikhlas, savedir sinserite anver Allah subhanahu wa ta'ala. E la, li bon nou konpran zafer, sinserite, li pa rant dan leker enn dimoun enn sel kou. Sa enn. Deziem, sa sinserite la, li bizin fer ankraz dan leker enn dimoun. Savedir, fode li ki li bien ankre. E sa, tou sa bann kiksoz la, li pran letan. Mintnan, ki vedir sinserite? Se ki enn dimoun, kan mo pe fer enn aksion, mo pe fer sa aksion la zis pou fer Allah subhanahu wa ta'ala plezir. Mo napena okenn lezot lintansion apar sa. Savedir, ninport ki aksion ki mo pe fer, mo pa pe gete, sipa dimoun pe get mwa, ouswa zot pa pe get mwa. Savedir, ki li swa aksion la, li pou mwa, li parey, ki li swa mo pe fer li ouverteman, ki li swa li an kasiet. Savedir, mo ena mem devosion pou Allah subhanahu wa ta'ala. Mintnan, nou trouv ki insan dan so natir. Dan so natir, li kontan ki, koumadir, dimoun praise li. Sak dimoun dan enn fason, parfwa li kontan rod enn sertenn recognition avek sosiete. Dan ninport ki fason. Li kapav par so pos travay, li kapav par so pos ki li okipe, et cetera. Donk, mintnan, napena okenn kiksoz ki enn bann savan zot dir koumsa, ما جاهدت نفسي على شيء مجاهدتها على الإخلاص. Bann savan de la rezon. Donk, bann savan de la rezon, zot dir koumsa, napena okenn kiksoz ki mo finn fer plis zefor ki sinserite. Savedir pou, koumadir, pou li etablir sa dan nou nafs. Mintnan, selwi ki li pe fer enn aksion, ki li swa pou dimoun trouv li, li anbeli aksion la. Oubien li pe fer enn aksion pou dimoun tande, dimoun koz li. An se moman, ki pou arive, zour kiyama, Allah subhanahu wa ta'ala pou expoz sa dimoun la, e li pou expoz so lintansion. Allah subhanahu wa ta'ala dir dan Koran, يوم تبلى السرائر, zour kot tou bann sekre pou et expoze. E nou ti deza fer enn hadith avan, kot nou pou ena trwa kategori dimoun. Bann premie ki Allah subhanahu wa ta'ala zot pou zize zour kiyamat. Donk, premie ki ete, se enn mujahid, setadir se enn dimoun ki finn fer jihad dan semin Allah subhanahu wa ta'ala. Allah subhanahu wa ta'ala dir li koumsa, ki to finn fer? Li dir koumsa, "O Allah, mo finn lager ziska ki mo finn mor akoz twa." Allah Ta'ala dir li koumsa, "كذبت, to enn manter." Demann lakreasion li. Kifer? Allah Ta'ala dir li koumsa, Allah Ta'ala pou expoz so lintansion la. Allah Ta'ala pou montre li ki li pa ti sinser. Pourtan, aksion la, li enn bon aksion. Allah Ta'ala pou dir li koumsa, to finn fer sa soz la, to finn lager dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, pou bann la dir, to enn ero, to enn dimoun kouraze, to enn dimoun to konn lager, et cetera. وقد قيل. E efektivman, kan to finn mor, bann la zot finn dir sa. Alor, Allah Ta'ala ki pou fer? Pourtan, aksion enn bon aksion. Zis akoz ki sa dimoun la, li pa finn fer sa aksion la akoz Allah subhanahu wa ta'ala, Allah Ta'ala fer bann malaika trap li, trenn li par so figir, zet li dan lanfer. Deziem kategori dimoun, se enn alim oubien enn qari. Savedir enn dimoun ki lir Koran bien, enn dimoun ki ena, ki Allah Ta'ala finn donn li lakonesans din Allah subhanahu wa ta'ala. Parey, Allah Ta'ala pou dir li koumsa, ki to finn fer? Li dir koumsa, "O Allah, mo finn propaz to din," et cetera. Parey, Allah Ta'ala pou dir li koumsa, to enn manter, to finn dir sa pou ki bann la dir to enn gran alim, ouswa to enn gran qari, e parey, Allah subhanahu wa ta'ala pou expoz so lintansion, pou donn lord bann anz, bann la pou trap li par so lipie, pou trenn li par so figir, pou zet li dan lanfer. E trwaziem kategori dimoun, se enn dimoun ki ti ena bien, ki ti ena bon, Allah Ta'ala finn fer enn faver lor li, kot Allah Ta'ala finn donn li kas, finn donn li larises. E sa dimoun la, avek so rises ki ti pe fer, li ti pe depanse dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, me selman ki'nn arive, so lintansion pa ti bon. Savedir ki li finn fer, li finn depanse ki pou fer? Savedir ena enn lot lobzektif par deryer la. E Allah subhanahu wa ta'ala dir koumsa, ki to finn fer? Dir, "O Allah, mo ti gagn boukou, ou finn vers ou faver lor mwa, ou finn donn mwa kas, mo'nn depanse dan ou semin," e Allah Ta'ala dir koumsa, to enn manter, to finn fer sa pou bann dimoun dir to zenere. Parey, sa trwaziem kategori la osi, ki arive, Allah Ta'ala pou fer anz trap li, pou trenn li par so figir, pou zet li dan lanfer. Savedir la ki arive, pou enn dimoun, li strive dan semin Allah subhanahu wa ta'ala, ki li bizin fer, se premie, li bizin ena sinserite. Sa sinserite la ki mo bizin fer, sak aksion ki mo pe fer, eski mo pe fer sa aksion la pou fer laplezir. Ena bann savan, parfwa kan dimoun vinn get zot, ninport ki kiksoz, ki zot fer, zot ti pe tarde. Letan dimoun dir, "Ah, be ki fer ou tarde?" Be, de tout fason, vinn tarde inpe boukou. Dir, "Ah, mo pe swegn mo lintansion, atansion ki va dir, kan mo vini, mo pou fer sa aksion la, riya pou rantre, savedir, mo fer aksion la, savedir pou lizie dimoun." Nou demann Allah Taala dwa, nimero 1, ki li rafermi nou sodin, deziem, ki li protez nou, trwaziem, ki li protez nou bann aksion, e ki Allah subhanahu wa taala fer nou fer tou bann aksion zis pou fer li plezir. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك.